pedwar ti'n gorau dal dy dir wedyn newid i chorus. Yn lle neud 3 a wedyn 5. Ynde, wedyn mae'na structure wedyn does. A ti'n mynd dweud? Mae musicians yn fix ni. Dwi'n gwybod. Ti'n pam? Ti'n sut dwi'n gwybod? Neu mae pobl sy'n gwrando ar music yn thick dyn. Ti'n ma'n gorau rhaid L ag R ar yr headphones. Wel, mae hwn yn neud sens os ti'n cymysgu nhw. Ie. Fedri hwnna unwaith eto, ie? Ac eto? Ie. So 4 gwaith ar ti'n gorau dal dy dir cyn newid i chorus. Faint? 4. Siŵr? Da pryd Ocê. deffro. 4. Pryd deffro. So os dwi ddim yn canu, dwi ddim yn canu, unwaith sy'n dechrau canu, dal dy dir. Na i just dance, I never just catch somebody happening.